Vilhelm Lyngep erinarsoqatigiivisa ukiunik 20-nngortorsiorlutik nalluttorsiualaarnerat Qaqortup Katersortarfiani ingerlanneqartoq aallakaatitami uani isiginnaarneqarsinnaavoq. Septembarip 26-ani immiussaavoq Vilhelm aamma Salome Lyngep pania Jensine Krogh erngutaalu ulloq taanna inuuissiortut unnussiuarnermi peqataasunit erinarsorfigineqarput. Vilhelmip Salome Lyngillu pania Jensine Krogh qujassuteqarluni oqaaseqarpoq. Assut nuannerpoq uaguulluni meeraalluni tassani Vilhelmip ataatarami taamatut ingerlanneqarnera ulloq manna tikillugu ingerlammat. Aamma taama erinarsoqatigiit pissaaneqartigatsigit erinagillatillu nuannaartigisoq erinarsoqatigiit nuannertaqimmat. Ataat angajoqqaakka eqqaallugit unnummut assut. Persuarsiorpunga nuannaaqaanga qamuuna assut aamma inuuissiornerput angutaarallarput. Nuannaaqaanga erinarsoqatigiinnut qujanarujussuaq taama nuannertigisumik ingerlassatsinnik. Taama nukeqartiginissaq pissaaneqarlusi erinagillusi taama ingerlatsinissinni qujanarujussuaq. Unnuk aliikkusersuinertalimmik ingerlanneqarpoq ilaatigut ataqqinaammik ilaasortat erinarsoqataallutik. Qaqortumi suliffeqarfiit tunissutaat billetsinik makitsinikkut eqqorneqartarput. Eqqugassat ilaatigut aqissit, savat, aalisakkat assigiinngitsut, meeqqanut nalunaaqutaaqqat allarpassuillu aamma eqqugassaapput. Ataguli eqqugassanik makitsisoqarnera takulaariartigu. Hjemmefra appissavaa. 87. 87. Karen Kielsen. Meeqqat nuannarisaqarami immaqa tutissavaa. 66, 66. Ja, aina, ja. Air Greenlandiminngaanniit. Nassaq ukiorsiuk. Nammattagaq. Taava una Qisuerniaminngaanniit Tujuuluaq. Pilluarit. Taava kingitsoq makitassaq. 61. Yay! Aki eqqivivoq. Nammattaaq kasket oqortoq Tujuuluarallu. Yay! Angalanermi misigisatik ima eqqaavaat. Tassa Aappilatsinni tikikkatta. Qujaniangaarmat ornittavut. Innuttaat nuannaarnikkaasukuluupput taavalu aamma aasalerat ima killitsinnaanarporluunniit eqqarlutik erinarsuataarfigigamikku ima sissiikkamik pillutik. Piliaminnik aggiippaat puussiarmi siorsupaarmat. Tupinnaqaaq pilluarnermat. Taavalu aamma 1000 kroner taanna eqqaalaassuara. 1000 kroner oqaluttuassartaqarpoq aamma. Tunisikkat Aappilatsinniilluta. Erinarsortut, erinarsoriaratta. Oqaluffiit silataani erinarsortut. Immaqa unitsialaariarlutik Aappilatsermi erinarsortussat. Angut aggerpoq aningaasivimmi ammariarami 1000 kroner uani isaappaa. Taava uanga ima ileerpara ima orneriarfeqarpoq. Naamik, naamik, taanna uanga tigusinnaanngilara ima aningaasivia imaaleriarlunga 100 kroneqannginnami. 100 kroneqannginnami. Uanga taama angitigisumik tigusisinnaanngilagut. Utoqqatseringaaratsigu ilaa. Taava allatut aneqqamik soorunami tiguinnarpara. Taava immaqa 10 minut qaangiummat ilatta takusimavaa aningaasiviani 100 kroner. Taava orneqqippara. 100 kroner una taarsivara. Ilungersorfigaluarlunga oqartaananga oqarpoq: Ila uanga 1000 kroner tunerusupparsi. Vilhelm aamma Salome Lyngep ernera Karl Lynge angumminit ilinniartinneqarsimanini eqqartorpaa. Mitsimaasa, immaqa taaneqarsinnaavoq foxtrot imaluunniit nuannarisaa. Taava uani ilikkartikkamiuk oqaatigisariaqarnikuuara siornatigut. Uani ilikkartippaa ilinniartitsisivaa. Sunaaffa nuannarisimanermut anaananut tapartarniasigamik uani ilikkakka anaananut tappatigillaarakkit. Unnuk nuannersorsuarmik ingerlanneqarpoq. Bibi Poulsen aamma Tikkili Kleist aliikkusersuisunut ilaapput. Bibi Tikkililu nuannaartitsilaavissorput. Naggataarutigissavarput erinarsoqatigiinni ilaasortat ilaasa taalliarisimasaa. Taava, taava. Taalliilaarnikuugatta. Taalliortorsuanngortoorluta. Taalliorujorujussuartooratta. Allatut tamarmik aqqusuasip takinermik. Aqqusuasip takinermik atsersimavarput 1430 kilometer. Taama ateqarpoq erinarsuuteq. Aqqutertangaavissuasiat taasariatsigit. Ajorinngilatit ilaa nakorsoqattaarlugu appittaqattaalaassagitsigit. Yes. Taava vers arfiniliinnaq maannakkut atissavarput. Vers arfinillit taava unitsinneq erinarsoqqikkumaarpoq nangillugu. Ajunngilaq ilaa. Versit 1430. tupinnanngilaq, aamma eqqusuulaartaratta ilaatigut. Tassa oqaluttuassartaa tassa taamaalaarpoq. Nanngeqqikkumaarparput aatsaat Narsarsuaq, tullia sumisuugummi. 1430 kilometer nangissavarput. Ajoraluartumik unnummi tassani immiussinermi Taallap sinnera immiunneqarsimanngimmat Taallap nanginnera ullormi allami immiussaq maanna naggataarutigissavarput.